Jadi lah, Tuanku. Ah, iyo, Pak. Jadi, rencana tu dengan gedung atau pondok, alah ka nan buek ni, Pak. Jadi, iyo, kiro-kiro sagadang itu, Pak, itu, rencana Tuanku. Oh, iko masalah, Pak. Iko rencana untuk asrama lansia. Oh, urang gaek-gaek sumbayang 40. Kalau biasonyo di kampuang ko, khusus di Ampan lah. Nan sumbayang 40 ko di bulan puaso. Jadi, pai sumbayang ka surau, sudah sumbayang pai pulang, salamo 40 hari, 10 hari sabalun puaso masuak. Jadi, setelah ambo caliak-caliak, ya, bukan berarti indak, anu, bagus, tapi kurang maksimal nampaknyo. Jiko awak ingin mambuek program sumbayang 40 hari puaso, atau berkelanjutan, ndak bulan puaso sajo. Jadi, salamo 40 hari itu, urang tuo-tuo ko dipondokkan, diasramakan. Oh, salamo 40 hari itu nyo ndak pulang-pulang, yo samonyo jo santri baraja. Wak caliak-caliak gai, kalau lah urang gaek-gaek ko lah di usia sanjo tadi ko, nyo lah mulai takana adonyo iduik ka mati, dunia ka baakhirat kan. Banyak jo anak-anaknyo yang barasil di rantau, yang barasil bausaho. Dibawa raun kamari, dibawa raun kamari, tapi ado tersirat di wajah urang tuo-tuo jamaah ko, wak caliak ado sasuatu yang mangganjal, ado apo. Di sinan ambo pelajari, tanyato dek urang gaek nan lah baumua tadi ko, nyo ndak butuh dunia ko, ndak butuh karena pitih banyak ko. Di saat awak tawarkan ilmu tentang iduik ka mati, ruponyo auihnyo sinan. Banyaknyo sumbayang lai sumbayang jo, ibadah lai baibadah jo. Tapi penuh karaguan-karaguan, iyo lai takaibo ko indak. Di siko salamo 40 hari tu kito patah liak. Membenahi, membenarkan ibadahnyo liak. Jadi, manajemennyo untuk urang tuo tu, salamo 40 hari tu, baa tentang konsumsi makan minumnyo, induak-induak awak ko. Oh, betul. Ya. Jadi nanti apabila lah berjalan program tu, ado salah seorang lah nanti ditanam untuk sebagai memasak, jadi memasak. Jadi urang tuo ndak masak dah. Dimasakkan. Jadi kalau inginnyo nak memasak tu urang gaek ko, dapatnyo ado apo namo, makan minumnyo tadi disadiokan, cukuiknyo manyadiokan biaya, nanti dipakiro lah kan salamo 40 hari, bara harusnyo manyadiakan biaya kan. Nah, kalaupun nanti urang gaek-gaek ko ingin dicuci kainnyo nanti, ndak ado salah lah, kito buka laundry lah. Iyo, iyo. Jadi manjo urang gaek ko. Bagi anak-anaknyo bagai sakian lamonyo maabeh anaknyo sampai sakolah lah, sampai bagaji, alah salahnyo masuak ketek di sakolah, di induak awak kini lah tuo, awak lah punyo gaji, lah punyo panghasilan. Di sakolah lah urang gaek awak tadi dipondokkan lah salamo 40 hari tadi kan. Jadi tu di asramanyo ko, urang tuo-tuo siko baasrama, ado lah kamar ustaznyo, pamandunyo salamo 40 hari, yang ka mambimbiang ibadahnyo, yang ka maimami solatnyo, yang ka maulang-ulangi kajinyo. Ditanam lah ustaznyo nanti. Jadi, nanti dalam satahun tadi, bara kali awak mambuek sumbayang 10 atau tujuah kali atau lapan kali, pokok basambung. Jadi, insya Allah nanti mungkin kalau lai buliah pintak jo pinto, ko lai dimurah jo rasaki dek Tuhan, digarak jo ati urang-urang para dermawan. Ko ndak lamo lai kan urang ka muluik dah, Pak. Kalau rencana nanti manaiki asrama tadi, kebetulan nan tukangnyo ko, tukang salawat lah ko. Malam salawat pulang, badikia, malam besoknyo urang gaek ko, kosong mondok sakali. Insya Allah kalau disampaikan Tuhan. Jadi, pondok nan sagadang iko ko, dari ma sumber dananyo, Tuanku, bisa duit pondok sagadang iko, bara kodi atau Kodi atau tu kurang labiah 4 kodi. Nah, bangunan kayu, sangajo bangunan kayu untuk manjago kesehatan urang tuo-tuo tadi, lah kanai dek tembok dah kan. Jadi manjago kesehatan. Kalau sumber dananyo ko yo, kecek-kecek di pantai istilah urang kampuang, dari sumbangan para dermawan, sumbangan para donatur tadi di Pulau Kuas, ketek-ketek. Dan kini masih menunggu utusan dari Allah namonyo, kapado urang-urang kayo yang dermawan. Alhamdulillah, masih barutang. Nah, ado je nan lah dibayia, ado je nan manyumbang, ado je nan masih barutang. Nah, dan alhamdulillah, dindiang ni masih ado pemirsa. Ado urang dermawan, kalau ado urang nan sakironyo ingin mambantu agamo Allah, nah, kito masih buka tangan pintu untuak manarimo sumbangan wakaf daripado kaum muslimin dan kaum muslimat. Jadi, dek sakironyo lah mungkin kironyo ka tapi bagi sanak dunsanak, urang tuo-tuo atau nan ingin suan-suan mandaftarkan dirinyo untuak tahap awal ko, perdana ko namonyo ko, lah mulai buka. Insyaallah, sudah bulan tabik, langsuang kami mamondok. Jadi, sakironyo untuak tahap awal ko manampung jamaah paling banyak 20 urang nyo, Pak. 20 urang. Jadi, berarti dimulai bulan Maulud. Maulud. Ah, bulan Maulud. Siang baco Saparna, malam Surat Tulang, bisuak zuhurnyo mulai program sumbayang 40 hari urang tuo-tuo. Lah lengkapnyo mambawa peralatannyo salamo 40 hari, kan. Di bagi anak-anaknyo, nan takiro jo anak, jo induaknyo, jo ayahnyo nan 90, yo kawani macam dia. Ndak ado pulang, kalau ndak ado yang uzur bana, ndak ado pulang salamo 40 hari itu. Jadi, tentang keberadaan ibu-ibu awak ko nan satu sampai 40 ko, disarahnyo dek keluarga inyo atau inyo sajo nan datang tu ko? Oh iyo, disarahan ko tu, andaikan tajadi baa-baa nyo tu, awak nyumpek dek keluarganyo. Atau keluarganyo manyarah atau anaknyo, atau cucunyo tadi kan. Ah, jadi disarahan kamari. Iyolah, mudah-mudahan niat baik dan ikhlas, Allah akan selalu memberi keberkatan dan petunjuk kepada Tengku sebagai pimpinan pondok dan kepada masyarakat, jamaah yang hadir.